Garddio, Balm i'r corff a'r enaid. Yn Ninas Mawddwy mae gardd Mair Tomos Ifans, mewn rhyw fowlen bach o ddyffryn rhwng y mylon du y pîn, lle nad oes leisiau ond y lleisiau sy'n diddannu. Na, dim nad yw yn gweddi'r lle. Yn ôl cerdd Gwilym Richards Jones i gwm tawelwch. Ond anodd weithiau ydy bod yn un ar tawelwch hwnnw pan fo'r lleisiau yn eich pen. I Ddinas Mawddwy yr aeth Mair a'i gŵr Alun i ymgartrefi rhyw 7 mlynedd ar ôl prodi. Roedd yno gymdogaeth Gymraeg, gweithgarwch cymdeithasol a thu a fydden ni siwtio o ran maint ar gyrion y pentre, efo digon o ardd heb fod yn ormodol. Mai merch o'r dre oedd Mair yn ei hanfod, roedd hi'n bwysig i'r ddau fod yna libart o gwmpas y tŷ, gan fod Elis a Gosian wedi cyrraedd i gyfrannu'r cylch teulu erbyn hynny. Un o feirionydd ydy Mair, wedi geni a'i magu yn Abergynolwyn a Harlech. Perfformiwr ydy hi'n bennaf yn ei golwg ei hun, ac o'r herwydd yn gyfarwydd i lawer ohonom ar hyd a lled Cymru. Cafodd yrfa hir a llwyddiannus y maes celfyddydau perfformio yn bennaf, yn actores, cantores, sgriptwraig, darlithydd am gyfnod, ac yn fwy diweddar yn treulio llawer o'i hamser yn gweithio fel cyfarwydd neu chwedleiwr, ac yn arwain gweithdai mewn ysgolion, bu'n y theatr ac ar y deledu, gan gymryd rhan mewn dramâu fel Rybish a Bariau ar Esbydrec yn ddiweddar. Ac roedd hi'n un o sylfaenwyr cwmni'r Frân Wen, ac i'w gweld mewn cynyrchiadau theatr mewn addysg yn reolaidd. Bu'n portreadur wrach fach hoffus ono o eiddo Angharad Tomos, Rala Rwdins, yn echrau'r 90au i Gwmri'r Arad Goch, a chyhoeddi 2 gyfrol o ganeuon am anturiaethau'r cymeriad. Elfennau o'r un peth ydy'r rhain i gyd, medde hi. Portreadur rhywun arall mae rhywun wrth actio, deud straeon a hyd yn oed gan ei gwerin sy'n ffordd arall o gyfleu stori. Wrth chwedleia, mae hi'n gallu dod â hanes ei bro a'i gwlad yn fyw i genhedlaeth newydd o blant, peth mae hi'n amlwg yn gyfri yn bwysig. Dywed Mair, mae chydig iawn y bu hi allan o waith ar hyd y 20 mlynedd ei gyrfa. Ond gan gyfaddaf ar yr un pryd ei bod efallai wedi gweithio'n rhy galed ar adegau, yn arbennig pan oedd hi'n iau. Enillodd nifer o wobrau am ganu gwerin a baledi yn y Steddfod Genedlaethol. Ond o ran atgofion melys, un cyfnod mae hi'n gyfrin uchafbwynt ydy'r 2 flynedd y bu hi a Alun yn wardeiniaid ar Ynys Enlli. Roedd y ddau yn mynd yno ar wyliau fel unigolion cyn dod yn ddeuawd, ond roedd gweithio yno yn brofiad hollol wahanol, medde hi. Roedd hi'n teimlo'n fraint cael bod yn berchenog ar yr ardd yno am gyfnod. Roedd ei disgrifiad, ac yna cefais yr awydd i dyfu pethau ac i deimlo pleser o ddefnyddio cynnyrch i fwydo pobl oedd yn ymweld. Mae Mair yn delenores, nad ydy hi'n cydnabod y disgrifiad. Mae 4 telyn yn cael lle anrydeddus yn y stydi. Yr rhai mwyaf cludadwy yn cael ei defnyddio yn ei gwaith fel cyfarwydd. Mae hi hefyd yn canu'r piano, teulu recorder a'r gitar fas. Bu'n chwarae'r gitar fas i'r grŵp Prydma Te. Ar hyn o bryd, mae hi'n cydweithio efo'r cerddor Sioned Webb a'r sioe deithiol Trwy Danau'r Telyn, neu Telyn Tales, sy'n cyflwyno'r straeon i gyfeiliant telyn. Mae'r sioe ar gyfer oedolion a phlant oedran uwchradd, ac mae fersiwn Gymraeg ac yn Saesneg ar gael. Person amryddawn a phrysur felly, yn magu hogiau, byw a gweithio o fewn gymuned glos, yn cyfrannu i'r gymdeithas, ond hefyd yn cynnal gyrfa iddi hi ei hun, ochr yn ochr ar bywyd teuluol.
Pan holais Mair a oedd Garddio wedi bod yn rhan o'i magwraeth, eglurodd fod gan ei mam ddiddordeb, ond fod y gerddi yn Abergynolwyn a Harlech yn rhy gyfyng i wneud llawer mwy na Garddio mewn potiau, a bod ei mam wedi gorfod aros am ymddeoliad i Dywyn i gael rhoi rhwydd hynt i'w bysedd gwirddion. Mynnodd Mair yn bendant iawn, nad garddwr mae hon i hi, dim ond ei bod yn mwynhau bod yn yr ardd, ac yn awyddus i dyfu pethau i'w bwyta, tra bod yn ffeind wrth y bywyd gwyllt sy'n ym mhob man o gwmpas yn yr ardd. Pan brynodd du yn Hal y Bont yn ei hugeiniau, byddai'n cael cynghorion Garddio gan y bobl drws nesaf. Mae chydig o lwyddiant a ddeilliodd hynny, ac yn y cyfnod pan oedd hi'n byw yn ôl gelle, byddai'n tyfu llysiau yn yr ardd fach oedd yn ymyl y tŷ. Wedi symud i ddinas Mawddwy, roedd hi'n amlwg fod pridd yr ardd lysiau wedi cael ei drin a'i drafod dros genedlaethau, ac felly yn ffrwythlon. A byddai Alun a hithau yn mwynhau gosod trefn ar bethau drwy rannu'r ardd lysiau'n betrialau mwyn tyfu gwahanol gynydau ynddynt, ac yna gallu cyfnewid y math o lysieun o flwyddyn i'r nesaf. Mae yno dŷ gwydyr mwyn cychwyn hadau ychydig ynghynt, allan o gyrraedd y bwystfilod rheibus neu falwod i'w henwi'n gywir. Gan ei bod yn tyfu bresych, codwyd twnnel tyfu wedi orchuddio gan rwyd i herio bwriadau'r lindys a'r gloi yn byw gwyn. Roedd Alun yn mwynhau cadw'r ardd yn daclus, ond bellach mae hynny'n fwy o her i Mair hebddo. Collwyd Alun yn 2022 yn dilyn cyfnod o salwch, ac i Mair roedd bod yn yr ardd yn ormod o her emosiynol am dipyn. Ond fe'i denwyd yn ôl yn raddol. Dydy Mair ddim yn ddieithr i brofedigaeth. Collodd ei brawd, oedd ychydig flynyddoedd yn hŷn na hi, pan oedd hi'n 2 oed. Syrthiodd o tra'n dringo'r lliwedd, a dydy o ddim yn syndod nad ydy'r graith honno wedi cilio, dim ond mynd ynghyd dan yr wyneb. Ysgrifennodd Mair yn deimladwy iawn am y profiad hwnnw yn y llyfr Galar a Fi a gyhoeddwyd yn 2017 dan olygyddiaeth Esill Meilor. Rhywun arall sy'n gynefu na Galar. Mae ynddo gynghorion doeth, yn ogystal â 14 o ysgrifau dirdynol gan bobl sydd wedi colli anwyliaid. I Mair felly, mae bod yn yr ardd yn Balm i'r enaid pan fo sgofion yn llethu. Ac wrth gwrs, yn llesol i'r corff sy'n cael awyr iach a thipyn o ymarfer. Bydd yn tyfu amrywiaeth o lysiau, mae hi a'r hogiau'n mwynhau ei bwyta, gan wneud hynny mor gynaladwy a phosib. Bydd yn ail ddefnyddio bocsys ailgylchu sydd wedi tyllu i dyfu rhai cnydau a mae angen cadw mwy o olwg arnyn nhw, neu wrth dyfu pethau tyner yn y tŷ gwydyr, chili, ciwcymbyr neu wilys, neu berlysiau fel basil a choriander. Mae basil wrth gwrs yn gyfaill da i domatos, gan fod ei erthygl cryf yn cadw'r prig gwyn draw. Bydd yn tyfu nionod a chennin, courgettes, pwmpenni, bresych, ffa o bob math a letys, ac weithiau yn rhoi cynnig ar lysiau mwy anarferol wedi eu cael o'r Incredible Seed Library yn Llanelli, sy'n cynnig hadau sy'n fwy addas ar gyfer tirwedd a hinsaidd mwy'r garw. Mae ganddi goed gellig a hen goed anafal braidd yn anwadal sydd weithiau yn llawn ffrwythau, ac mae ganddi gyrrens coch a du. Bydd yn mwynhau trafod tyfu pethau gydag eneidiau hoff gytun sydd ar yr un perwyl, ac yn ehangu ei gwybodaeth drwy wylio rhaglenni teledu Cymraeg a Saesneg a gwrando ar Gardener's Question Time. Mae Monty Don yn ffefryn. Mae ddigon hawdd deud. Fel y dywed ei hun. Mae Garddio yn gallu mynd yn obsesiwn unwaith mae rhywun wedi cychwyn arni. Fel finne. Mae Mair yn hoff iawn o'r briallu cynhenid sy'n arwydd fod y gwanwyn ar ddod,
gyda'i harygl hyfryd a'i hatgofion o gyfnod plentyndod. Byddent wedi hen gyrraedd ac wedi mynd mae'n bur debyg cyn i'r erthygl yma weld golau dydd. Erthygl gan Rhiannon Gomer.